Bang Usup ni payah kito nak matike gayanyo ni. Segalo pertanyaan dio tau galo dak eh. Masalah anu ini segalo macam nah. Cobo sikok ini Mang Usup. Apo dio nyusul taik kanyut itu? Nyusul taik kanyut. Nyusul taik kanyut. Iyo. Apo itu tu pantun, apo istilah lah, apo cak mano, dak ngerti aku kato-kato cak mano tu. Oh. Nyusul taik kanyut. Nyusul taik kanyut. Iyo. Nyusul apo? Nyusul. Nyusul taik kanyut. Nyusul taik kanyut. Iyo, apo dio lah itu? Ah, kalu nyusul taik kanyut, namonyo barang kotoran. Yo. Ye. Ngelawan arus. Nah, itu aneh bin ajaib. Itu namonyo nyusul taik kanyut. Yang sio-sio. Yang dak bermanfaat. Sio-sio. Nah, itu namonyo nyusul taik kanyut. Masih pacak namonyo Mang Usup tu dak eh, nyabarkenyo tu kan. Iyo. Kito dak tau Mang Usup. Kami ni dengar cerito Mang Usup ni nyusul taik kanyut apo idak? Iyo. Nyusul taik kanyut tu yang dak katek arti, dak katek makna gawe. Iyo. Nol besar. Cerito kito ni dak nyusul taik kanyut eh. Idak. Idak. Ini cerito pakem. Pakem. Mang Cik Amdan ni nah, dengar. Iyo, coba ini Mang Amdan. Nah, maksud aku tu berarti Mang Usup ni nyambung. Nah. Aku jadi kalu yang sio-sio, itulah namonyo nyusul tai kanyut. Iyo, maksud aku tu kelakar. Kotoran kanyut, nyusul. Iyolah. Namonyo kotoran. Kotoran, maksud aku ni. Idak bermanfaat. Iyolah, cerito kito ni berarti bukannyo nyusul tai kanyut, bukan eh? Bukan. Bukan. Ado manfaatnyo eh. Nah, bukan kaleng ya. Idak. Senyum, ha? Ya, bukan kaleng ya. Iyo, bukan kaleng-kaleng. Ya, bukan kaleng-kaleng. Ngetel dulu. Asli kito ni. Hilang bae kamu dengar bedalu-dalu.